Ngoku uMaria apha uyokutyelela Elizabeth. Khamente ethandwa nguThixo. Uthi uElizabeth apha xa ifika uMaria embulisa lwaphuma usana ngaphakathi kuElizabeth. Uthi uElizabeth ubabalo wena Maria phakathi kwabafazi ngoba uthe xa undibulisa kwabakho into eyenzekayo ngaphakathi kuyo. Khamente engcwele ethandwa nguThixo. Uthi ke ngoku uMaria apha ngokuba zinkulu izinto andenzela zona usomana. Uthi uMaria kule lali ingaka into ayenzileyo uThixo ukhethe mna nanjengomntu omakathwale uYesu. Khamente engcwele ethandwa wenza lo mbulelo apha uMaria ngokuba zinkulu izinto andenzela zona usomandla ke lingcwele igama lakhe. Khamente engcwele ethandwa nguThixo. uMaria apha uyasibonakalisela okokuba ngaba izinto ezinkulu asenzela zona usomandla nezinto esidibene nazo ebudeni bonyaka. Abanye abantu ndalunghambisana eRhamente bafuna okokuba ngaba mabathi ukuze benzele izinto ezinkulu babe kanti bazawuhlala kwizindlu ezizidabustori. Abanye abantu bafuna okokuba ngaba mabathi ukuze benzele izinto ezinkulu babe kanti bazawudrayiva imoto ezinamavili asemqolo. Kanti thina balapha eRhamenteni kaThixo just ngokuvuka Rhamente, ngokuvuka xa besilele inkulu into asenzela yona ngoba ngaba usivusile xa besilele. Uvuka nje nethi uthetha into enkulu ngaphezu koba ngaba sifuna uba nemali ezininzi, sifuna uba nezinto ezinkulu ezibonakala ngamehlo. Just neRhamente ukuvuka sizothi apha ngoku lecawe sithi Nkosi yeSabatha sisekho emhlabeni. Yeyona nto inkulu leyo asenzela yona usomana. Maria ulela loo nto apha Rhamente, ulela ukuba ngaba esenzelwa izinto ezinkulu nguThixo onyulwe phakathi kwabantu abaninzi akwazi ukuba ngaba athwale uKristu. uKristu oyinto yonke ebomini bethu. Siyayazi ukuba ngaba sawubona uKristu zonke izinto azikwazi usenza nto. Sinenyatha ematshoza sawuba noKristu. Sinezinto zonke ebomini bethu sawuba noKristu. Endleleni ebheke eMawusi xa ndizakuyeka Rhamente balapha abantu abahamba bexoxa izinto zabo Rhamente ethandwa nguThixo. Uthi unobalisa wayo yonke nomzamana uhamba noKleopa Rhamente ethandwa nguThixo wenzelwa izinto ezinkulu uKristu ngoba ngaba bathi abengamazi wabavula amehlo owethu uKristu ngoba sakucimela uyamvela uKristu avula amehlo wethu Rhamente phezu komnqamlezo alapha abantu abaninzi ukwenzelwa izinto ezinkulu Rhamente engcwele ethandwa nguThixo. Wakusiza isebobungane bakho usundikhumbule wathi umntu ofuna ukwenzelwa izinto ezinkulu Rhamente kaThixo wathi wakuhla usebumkani bakho usundikhumbule wajika Rhamente uYesu kuba sakucela ngenena ngenyaniso uyajika wethu uYesu wathi yabona namhlanje sizakuba nawe eparadesi kaBaba. Abantu basekendumisana Thixo makabe nani, Thixo makanikhusele, Thixo makabe sisibani phezu kwenu, Thixo makabe sisambatho phezu kwenu, nikhusele ebudeni bonyaka, nikhusele kule nyanga idlokovayo, kule nyanga inezinto ezivele emakhwapheni. Thixo makabe nani kuzo zonke izinto enizawuzenza. Thixo makasikelele ukufunda nokushonela kwezwi lakhe ngoku naphakade. Amen.